Gunnar, þú lítur náttúrulega bara fyrst og fremst að vera bara hundsvektur að vera búin að missa heimaleikir réttir. Bara hvernig við mætum í leikinn í dag, bara skandal. Fyrri hálfleikurinn hérna vörn og sókn, þetta sem nýju tæknifélagi sóknarlega og varnarlega bara klukkuð ekki. Hrikalegt að sjá hvernig við mætum í leikinn bara, veist. Ótrúlegt. Ég búin að heyra þig, Gunnar, segja þetta svo oft að þú ert óanægð með hvernig liðið starta leikjónum, ekki tilbúnir, nú úrslitaleikur, fyrsti leikur, sami upp á tenninu. Ágæmi, ég bara skal alveg veikinn það. Og hvernig við hérna vögnum hérna sex mörgum undir og sínum karakter að koma tilbaka og fáum alveg hérna, tæki fyrir að klára þetta og endanum er þetta, þeir nýta sitt síðasta færi ekki við, skilu þannig fellur leikun endanum en fram að því þessi fyrri hálfleiku bara hrikaleg vonbrigði og bara í dag líka bara margir líkil menn sem ekki með og spila allt á litlu og bara ekki komið til betra til leiksins seinni hálfleik og svona þurfið náttúrulega vinna upp ákveðið forskot og náið því háið því framleikingu þar sem að við erum að horfa mikla dramatík rautt og blátt spjald Þið misnotið þetta víti sem þið fáið, en við stöldrum bara aðeins við já, þetta brot sem þið fáið. Tapir leiknum, en hérna, það dýrt að láta brjóta á, að brjóta á leikmann í þeirra 30 sekundur. Ég meina hann bara slátrar honum, sko, Hákon ónýtrinn í klefa. Ég veit ekki hvernig hann spilið, hvernig hann verður í framhaldinu, bara hversu ónýtri eftir þetta brot, bara slátrar. Og hérna, réttilega, það réttu dómar að sjálfsögðu en veist, auðvitað fyrir við ekki, nýtum ekki síðan það færið og það nú bara, veist, partræðið, við áttum að vera búin að klára þetta fyrr líka framveikingunni og hérna, sama, við komum tilbaka og svo missum við aðeins hausinn aftur í seinni hálfleik og missum við fimm mörkum yfir aftur og bara of mikið veikleika merki hérna á þessum köflum og hérna, gefum, missum agan alltaf í smá tíma og þá bæng komnir fimm undir, sko, hérna Veist, þetta bara held yfir, bara ekki nógu gott og bara virkilega vonbrigði hvernig við spilum En já, erfiðst að það fara í sáðmyrjuna? Bara reynir á liðið, við erum ekki hættir Veist, það bara leik og lendir í mótleiti, þá þarf maður að spýta lóðuna og sýna okkur gerðir og nú bara reynir á okkur sem lið og nú reynir á okkur sem karakter og nú reynir á hérna alla hérna í kringum okkur að koma til baka og ég treysti þessu strákur fullkomlega til þess en við hérna þurfum að vera fljótar jafn okkur þessu og hérna mæta klára á þriðjudaginn það ljóst. Ég þykist vita að þú viljir ja, þeirra besti maður Arnarbyrkir að þú viljir að hann verði í banni? Já, veist, ég þekki ekki þess reglu þannig að slátra bara manninum aganefndin og alltaf sko þetta dæmir eftir þeim reglum sem er í boði en það mjög einfalt að horfa bara sjá þetta brot, þetta lítur alveg hræðilega út og Hákon ónýtur eftir þetta. Takk fyrir þetta.